Wo tamboo koolaa, m be silsila miŋ to, wo le mu ɲininkarilaalu la jaabiroo, i ka ɲininkaroo miŋ kerekere ka a yitandi n na. Bii i ko ŋa feŋ fo zakoo le to. Zakoo la kummaayaa mu muŋ ne ti, aniŋ jakondiyo mu muŋ ne ti, aniŋ a la fisamanteyaa mu muŋ ne ti. M baadiŋ ɲimmaalu, laareɲonkoolu, wolu le ye ɲininkaroo ɲiŋ ke. I maŋ a ke lombaliyaa kamma, bari i ye a ke ɲiŋ ne kamma ka kacaa diinoo la, ka ɲoo hakkiloo bulandi feŋ na moo te ɲina la miŋ na. Kaatu jakoo mu palaasi baa le ti, a ye wo le soto diinoo kono. Musilimoo te ɲina la a la, bari a ka munta le ko moolu ka ɲoo hakkiloo bulandi wo danoo la ɲaamiŋ, a ye a tara moo maŋ ɲina sali waatoo la. M be miŋ fo la a ye de, للزكاة ثواب عظيم وفضائل جليلة. Zakoo, muŋ ne mu zakoo ti? Lukoo to jakoo, wo le mu feŋo ti miŋ ka moo seneyandi, mbaa miŋ ka feŋ seneyandi. Niŋ sariyaŋo to mu, wo le mu niŋ i ye feŋ soto, miŋ ye a loŋ a futata konti ma miŋ be kerekereriŋ, a futata waati ma miŋ be kerekereriŋ, a siita alihaali ma miŋ be kerekereriŋ. Woto niŋ n taata lukamaa to, aniŋ sariyaŋo la maanamaa be beŋ na le. Lukoo to azzakatu, faŋ seneyandiraŋo le mu. Kiliŋ, hadamadiŋo niŋ i ka diiroo le ke, i ka sooroo le ke, a ka i too seneyandi, a ye i too diyaa. Moo si i kanu i maŋ miŋ so. Moo si i kanu miŋ ye i koŋ i la sooroo la, ye a tinna a ye i so. Moo te fiŋ na i ma ɲiŋ kamma ko niŋ i ye miŋ soto, bee le ka a soto. Minnu faŋolu maŋ a soto, niŋ ite ka a soto, i ka a dii i la. I lafita itolu ye a soto ɲaamiŋ, i be lafi la i fanaŋ ye a soto wo le ɲaama. Maanaam, niŋ itolu ye a soto, i be i faŋ nafaa la a la ɲaamiŋ, niŋ ite fanaŋ ye a soto, i be i nafaa la wo le ɲaama. Azzakat, a ka moo seneyandi le. A ka moo too seneyandi. Niŋ ite le ka sooroo ke moolu kono, i niŋ minnu ka a soto, wolu buka sooroo ke. Niŋ i ye ite too fo, i ye wolu too fo, i ka a loŋ ne ite le too seneyaata, wolu too maŋ seneyaa. A ye i too seneyandi. A ka moo jaatoo seneyandi. Niŋ i ko kaari ŋaniyoo seneyaata le, i ka a fo le a ye muŋ ne ke? Niŋ i hinata moolu la, i ye moolu so, i ye moolu maakoyi, woto a ye i jaatoo fanaŋ seneyandi i deɲoolu kono le. Sabanjaŋo, a ka i la sotofeŋo seneyandi. Jakaatu ka fasari seneyaa la, zakaatu ka fasari jiidoo la. Woto, a ka muluŋ ne, niŋ i ye sooroo ke, i la naafuloo ka kafu le. Lisilaamoo la jeeroo to, niŋ i ye baliroo ke, i la naafuloo ka talaa le. Hadamadiŋolu minnu maŋ kese, wolu la jeeroo to, niŋ i ye sooroo ke, i la naafuloo ka talaa le. Niŋ i ye a muta i faŋ bulu le, i la naafuloo be kafu la. Saayiŋ muŋ ne mu fata dulaa ti ɲinnu teema? Fata dulaa be miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti, musilimoo, wo ye a muta le ko niŋ a ye Ala so, Ala miŋ ye a so kiliŋ na, niŋ a ye a so kiliŋ na, Ala be 100 le dii la. Woto a be kafu la. Miŋ maŋ Ala loŋ, wo ye a muta le ko ate buka a dii Ala la, a be a dii la a ɲoŋ joŋolu la, feŋ te miŋ bulu, aduŋ saama wo te feŋ dii la a la, woto a la naafuloo be naasi la. Ɲiŋ ne mu fatanfansoo ti, hakkilimaa miŋ ye Ala loŋ, Aniŋ hakkilintaŋo miŋ maŋ Ala loŋ, wo ye naafuloo le loŋ. Wo ka naafuloo le ke Ala ti fo a ye a miira niŋ feŋ bota a bulu, ate la duniyaa le be baŋ na. Naafuloo buka lafi la konko bo la wo la. A buka lafi la feetoo bo la wo la. A buka lafi la jiikuu bo la wo la. A buka baadiŋkuu bo a la. Aduŋ a buka taaɲoo dii a la, a ka a niŋ taaɲoolu kuntundi le. A buka kanuntee dii a la, a ka konnantee le dii a la. A buka baadiŋ dii a la, a ka kiidee le dii a la. Awa, ate ye naafuloo le ke a bee ti, duŋ naafuloo maŋ ɲaŋ na ke la a bee ti, bari naafuloo ɲanta a bee le sii la. Woto wo hakkilimaalu, naafuloo jiidindiraŋo doo le mu ɲiŋ ti ka sooroo ke. Wo sooroo nak, i be sooroo ke la le ko Ala ye a fo i ye ɲaamiŋ. I te a tiɲaa la, i te a ke la tooɲiniraŋ ti, i be a ke la Ala ɲiniraŋo le ti. Niŋ i ye wo ke, wo baraajoo warata, a fisamanteeyaa kuwo siyaata. A la fisamanteeyaa kuwo la siyaa daliiloo doo le mu ɲiŋ ti. Allahu taala ye kuwo miŋ warandi, a ye a ke diinoo baramaa ti, diinoo semberaŋo maa ti. Niŋ ate boyita, diinoo ka boyi. A ka tunkuŋ fulanjaŋo miŋ semba a la ko, niŋ i bi taa la, i be ɲiŋ ne samba la, wo le mu jakkoo ti. Wo tunkuŋ foloo, wo le mu muŋ ti? Wo le mu saloo ti. Ala ko, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ali saloo londi a waatoo la, ali kana a yebebe. Ali kana saloo ke ali la waatoo la, saloo mu Ala le taa ti, a ye waatoo bula a la. Ali zakkoo dii, a si ali too seneyandi, a ye ali jaatoo seneyandi, a ye ali la naafuloo seneyandi, aduŋ a si a jiidindi. Muŋ na ali maŋ a loŋ ko nte nte fuwaari ti, Ala le be banki daali kaŋ teŋ. Ali ye miŋ tambindi ali faŋolu la nafaa kamma, ali be wo tara la Ala bulu le. Aduŋ ali ye miŋ maabo ali faŋolu la nafaa kamma duniyaa jaŋ, niŋ ali taata Ala yaa, ali te a tara la Ala yaa, aduŋ niŋ ali ye a tu kooma, ali ye a tu minnu bulu kooma, wolu te a kii la ali ye naŋ niŋ wolu maŋ beteyaa. Jakkoo de, ate le mu musilimeyaa tunkuŋ luulunjaŋ kono sabanjaŋo ti. Musilimeyaa mu tunkuŋ luulu le ti, jakkoo mu jee sabanjaŋo le ti. Rasulullahi ko, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. Wo tuma, zakkoo mu taamansee le ti, miŋ ye a yitandi joŋo la ko feŋ te a niŋ Ala kuyaa la. Aduŋ i ye a je feŋo miŋ ye i niŋ Ala kuyaa, i ye Ala tooɲee baake wo to le, kaatu feŋo miŋ ye i niŋ Ala kuyaa, Ala le ye a dii i la. Ala ye feŋ miŋ dii i la, a ko i ye ko ŋa ɲiŋ dii i la le fo i si n soto. Niŋ i naata a kata i ye wo feŋo londi Ala la palaasoo to, fo i ye wo feŋo batu, i ye Ala tu jee, i ye i niyo batu jee, i ye Seetaani batu jee. I niŋ Ala kuyaata, i ye foo Ala la jee, aduŋ sooma wo feŋo fanaŋ i be foo la wo fanaŋ la le. Wo le ye a tinna i ko, الزكاة علامة من علامات التقوى. Ala ɲaasilaŋo taamansee doo le mu. Ala la beteyaa doo le mu ɲiŋ ti, niŋ ko doo le mu. A ye ite so daamiŋ, i ɲoŋ jondoo be keriŋ ne, wo luŋ a ye miŋ dii ite la, a maŋ wo ɲoŋ dii wo la. Ite naata i taa domo bii, i ye doo maabo fo jaari. I la haajoo maŋ sii i la wo naafuloo ma. I la dimbaayaa la haajoo maŋ sii wo naafuloo ma. I ɲoŋ jondoo be keriŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la bii jaaranoo soko a la saama. Niŋ Ala ko i ye domondiŋ taa wo to, a tuŋ wo Ala wo le ye a dii ite la fo i ye a maabo, i ye a domo, i ye a too tu, i ye a siti, i ye a too tu, i ye a loo, i ye a too tu, i ye miŋ maabo ka bo biriŋ seruŋ fo ka naa suki ɲinaŋ. Niŋ a ko i ye doo dii n na joŋo la, a te si a dii noo wo joŋo la, a maŋ futa ite ma. A lafita i ye too dii a la, a lafita i ye a soto. A lafita i niŋ a ye diyaa, bari a lafita i niŋ joŋolu ye diyaa. A ye wo bee dii i la, i naata a kata, i ko i be ate Ala faŋo bali la le, i be joŋolu bali la. Niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, niŋ i maŋ i loo i si i faŋ bali. Luŋ si soto i si taa, Ala ye a tu joŋolu bulu, ite maŋ a soto, joŋolu ye a taa, i ye minnu bali a la. Ite taata daameŋ, i maŋ feŋ tara jee, i si Ala kamfaariŋo tara i ko. Ala maŋ bee tanka la wo la. Wo le ye a Mansa Tallaa daali ko, a ko, إن المتقين في جنات وعيون، آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. الإمام الصحابي الجليل أبو الدرداء، a ye ɲiŋ muta ko, قيل, a ye ɲiŋ banke ko, kuuloolu be keriŋ de. Niŋ wo kuuloolu minnu ye wo baara, i maarii naata a kanta, i be duŋ na arijana le de. Saayiboolu minnu be nuŋ to siyariŋ ka duŋ arijana, Ala diyaa ɲooyaa ye i soola. Seetaani dookuu ɲooyaa bori moo ye i soola. I ko a ye ko wo kuuloolu mu muŋ ne ti? A ko moo miŋ ye saliwaati luuloo kanta, a niŋ a salijiyo niŋ a rukuwoolu niŋ a sujuudoolu niŋ a waatoolu. A ye sunkaroo suŋ. Business audio. A hijita. Niŋ a ye wo noo. A ye jakoo dii, طيبة بها نفسه. Bari a be jakoo dii la waatoo miŋ na, a niyo be seewariŋ. A maŋ ke a ye jakoo koritoo dii. A maŋ ke a ye jakoo tomboŋ, a ye a fuufuleŋ ne dii. A ko wo maarii si ɲiŋ loŋ ko ka a fo ko Ala diyaa siloo a be wo le kaŋ, dundiŋ miŋ be Ala diyaa siloo kaŋ, i be arijana siloo le kaŋ. Aduŋ, ka jakoo kanta, Ala ye a fo i ye ɲaamiŋ, i ka a ke wo ɲaama, a si ke noo siloo ti le miŋ si moo futandi Ala la tooɲanteeyaa joŋolu ma, minnu ye a loŋ ko i ye miŋ fo Ala ye ko i be a ke la, i ye a ke le. Kewo doo naata kiilaa kaŋ, Kudaatunkoo le mu. A ko a ye, ite Ala la kiilaa, n seedeyaata ko batu mansa te keeriŋ niŋ a nte Ala ti. Aduŋ ite fanaŋ mu a la kiilaa le ti. Ŋa saliwaati luuloo sali le de. N ka a sali. Aduŋ n se sunkaroo fanaŋ suŋ. Aduŋ n se a naafili. Aduŋ n se jakoo fanaŋ dii. Kiilaa ko a ye, i ye ɲiŋ miŋ fo de, n be miŋ jaabi la jee, i dammaa kuu nte ɲiŋ ti. من مات على هذا كان من الصديقين والشهداء. A ko a ye ko muŋ na minnu ye Ala tooɲanteyandi, minnu la palaasoo be annabiyomoolu bala, maanaa i ye a tooɲanteyandi i la kumakaŋo la, i la kumakaŋo maŋ, niŋ i la baaroo, niŋ i la ŋaniyo, niŋ i taaɲaa, niŋ i la alihaaloo maŋ fata feŋ na, wo le koleyaata. I ka miŋ fo, wo ye tara i to, aniŋ i la baaroo maŋ fata, aniŋ i la alihaaloo maŋ fata. A ko a ye, i ye wo moolu loŋ ko haa? A ko a ye ko, i ka miŋ fo teŋ de, miŋ ye wo ke, i niŋ wolu le be tara la palaasi kiliŋ Ala ɲaatiliŋo la. Sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ banke. A ko kuu saba de m be ali wo yita la ali la. Niŋ miŋ ye wolu ke, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, i si ɲiŋ loŋ ko i maariyo, niŋ liimaaniyaa mu kinoo le ti, i ye doo domo jee le, niŋ jiyo le mu, i ye a miŋ ne. Saayiboolu hawjata, i ko a ye wolu mu muŋ ne ti? A ko, من عبد الله وحده وعلم أن لا إله إلا الله. Miŋ ye Ala batu, a ye batoo ke Ala dammaŋ ye. Aduŋ a be laariŋ Ala kiliŋ baa yandoo la, ko a dammaa le mu batumansoo ti. A naata jakoo dii a la naafuloo to, aduŋ a koritoo maŋ a ke. A maŋ a ke ɲiŋ kaŋ, niŋ m maŋ a ke, i be n tookuyaa la le. Haa, a maŋ wo naafuloo taa, Niŋ beeyaŋ ne mu, a ka kotoriŋolu taa, ka labarariŋolu taa jee, ka saasaatoolu taa jee, ka beeyaŋ la njuuruliŋolu le bondi a la naafuloo kono. Niŋ a ye a tara ɲoo le mu a ti, walla fo doo feŋo le mu, a maŋ ke ɲiŋ ti ko ka a fo minnu dinta a ye, wolu bondi jee le, minnu maŋ diŋ a ye, wolu ke jakkoo ti. Bi maanaa a la naafuloo to, naafuloo kono kallankee, a ye a la jakkoo bo wo le to kontaanoo kamma, komi a be Ala le dontoo la, Ala miŋ ye a donto nuŋ. A ko wo maarii de, i si ɲiŋ loŋ ko wo maarii ye liimaaniyaa soto le. Wo tuma, n baadiŋ kendoolu, ali ka n sasi miŋ na de, ali ye a loŋ ne n te a noo la a londi te n bulu. Bari ali ye ɲiŋ loŋ ne, ali te n sasi la n maŋ a ke. N be n na katoo daŋo le ke la, ŋa a bula lonnaalu bulu, n naasita miŋ na, wolu si wo kamalindi, i ye a timmandi. Miŋ tiɲaata n bulu fanaŋ, i si wo dadaa Ala kamma aniŋ baadiŋyaa kamma. Zakkoo, a kiitiyo be laariŋ ɲaamiŋ. Kaatu ɲininkaarilaa ye a wili miŋ kamma, wo le mu a kodimaa ti. N be miŋ fo la de, kodoo la siyaa buka a tinna jakkoo ye waajibiyaa jee. Miŋ be jakkoo waajibiyandi la jee, wo le mu i ye a landi bii fo jaari biiɲoŋ luŋo ye a tara laariŋ. Niŋ koridaa le mu, koridaa siyaata ɲaa wo ɲaa jakka ti jee. Kotoo siyaata ɲaa wo ɲaa jakka ti jee. Buɲaŋo siyaata ɲaa wo ɲaa jakka ti jee. Bari niŋ a ye a tara de i ye a luwaasi le, i ka luwaasi kodoo taa i ka a kafu ɲoo ma, fo saŋo yelemata, ɲinaŋ ne i ye a landi fo jaari, ɲinaŋ i ye a tara jee. Wo tumoo, hala alayhi al-hawl. Saŋo yelemata jee. Woto i be kodoo kiimoo le konti la, a kaaɲanta miŋ ma, jakoo niyo mu miŋ ti, i be a bondi la wo kodoo le to. Niŋ a ye a tara commerçant baa le mu i ti, niŋ i naata i ye bagaasoolu dundi, i ka i bondi le, doolu le ka a taa. A be ite la yeleri luŋo le bulu waatoo miŋ na i ye i la feŋolu dundi. Niŋ wo jaari biiɲoŋ luŋo siita, kodoo miŋ be laariŋ i bulu, i be wo le yirika la. Miŋ ye jakoo sii jee, i ye a bondi. I la marsandiisoolu fanaŋ miŋ be keeriŋ jee, i be wo le kafu la ɲoo ma. A kiimoo ye miŋ sii, i la kodoo le mu. I be jakoo bondi la wo le to. Niŋ beeyaŋ tiyolu mu, a kiimoo ka bo wo le to. Sikiyaa tiyolu bi naa la le, ka a bee koyindi. Bari de jakoo de, niŋ moo miŋ ye i baŋ a bo la, foloo foloo i maŋ foroyaa. Muŋ ne ye a tinna i maŋ foroyaa? Feŋ te i bulu. Ala ye i so, a ye i so daamiŋ to, i ɲoŋ joŋ doo le be keeriŋ, wo le la londoo siyaata i ti, niŋ londoo le ye a sii ite ma. Wo le la feeroo siyaata i ti, niŋ feeroo le ye a sii i ma. Wo le la semboo siyaata i ti, niŋ semboo le ye a sii i ma. Ite ye a soto, wo maŋ a soto. Aduŋ Ala miŋ ye ite dadaa, wo le ye wo dadaa. Aduŋ Ala miŋ ye ite so, a si wo fanaŋ so noo le. A naata a fo i ye domondiŋ bondi i ye a dii n ɲe ne, i ko i te feŋ dii la a la. Niŋ i futata Ala fee jee de, i niŋ Ala be kuyaa la. Aduŋ i ye joo kodoo miŋ bee kafu ɲoo ma, Ala be a bee yelemandi la le misaaloo to, ka a bee munta ko, ka munta ko a neemaa, ka a ke dimbaa ti, ka i baloo taa, ka i baloo saaɲiŋ saaɲiŋ a la. Ite be dimiŋo miŋ soto la jahannama kono, wo le be siyaa la jahannama dimbaa kono sabatilaalu ti minnu ye a loŋ ko wolu maŋ balaŋ jakoo bo la. Wo le ye a tinna Seydina Abubakar la jamaanoo, moolu la balaŋ foloo, i maŋ a fo i be balaŋ na saloo la. I ko le i be balaŋ na jaka diyo la, a ko moo wo moo le ka sali, niŋ i maŋ jakoo bo, n be i kele la jaka boo la le. Niŋ miŋ ye jakoo niŋ saloo fatandi, n be i kelendi la le. Kaatu Alkuraanoo to, jakoo niŋ saloo nakita ɲoo la, aayoo miŋ na a siyaata baake. Hadiisoolu to, i nakita ɲoo la miŋ na a siyaata baake. Miŋ ka a bee janjaŋ na, m be a loŋ na wo be diina janjaŋ kuwolu to. Baadiŋolu, ali si katu. Bii, m baadiŋo Bemba Silla, ate le ye ɲiŋ ɲininkaaroo naati ka bo naŋ Laareɲoo. Bari a ke konoto diyaa le kamma, fo ɲiŋ de, a ye miŋ bula a la, wo la londoo maŋ a sii. Ali si yamfa n ye kumoo la janfoo la. M be bee kontoŋ na, ka bee jayi, ka bee tentu. Ka a fo bee ye n teesiti n na lumbaa la aniŋ n na waatibaa la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, silisila miŋ be a kunna, baadiŋolu ye ɲininkaaroo miŋ ke, i ko n dalita a fo la ɲaamiŋ, ɲininkaaroo ɲiŋ maŋ ke londi ɲiniŋ ti, a maŋ ke lombaliyaa la see duŋ a la. Bari i ye gurupoo ɲiŋ loo le, i ye kuŋo bula a la. Kuŋo mu miŋ ti, n na diinoo, m be n na baadiŋyaa bula la wo le miiraŋo kono la. N na hakkili jeeroo, m be n na baadiŋyaa bula la n na hakkili jeeroo kono, a ye bula diinoo kono. N na ɲaamiɲooyaa niŋ n na ɲoomutoo be ke la diinoo sawoo le ti aniŋ diinoo la yaamaroo. Wo kamma wo le ye a tinna moo si wuli le doroŋ a ye ɲininkaaroo ke ɲiŋ kamma. A si moolu hamendi ɲininkaaroo la. Doolu si ɲininkaaroo ke ɲiŋ ne kamma fo a si moolu nuutoo siyandi i loŋ feŋolu kantoo la. Tabarakallahu, wo ɲininkaaroo, kunuŋ doolu ye ɲininkaaroo ke ko jakkoo kiitiyo. Bii doo ye ɲininkaaroo ke ko saayiŋ duŋ, niŋ ŋa ɲiŋ fo ko jakkoo ɲanta bo la le, moo la kiitiyo duŋ be ɲaadii le? Miŋ ye jakkoo kumandi, a maŋ jakkoo dii. N ko bisimillahi wa billahi tawfiq. M be mantaa beŋo ɲiniŋ na Ala bulu. M be karamoolu hake boyindi la minnu be n lamoyi la niŋ n na alifaalu. Niŋ naasi sotota jee, i si wo naasoo kamalindi. Niŋ jenke sotota jee, i si wo jenkoo tilindi. A maŋ wuli feŋ kamma niŋ a maŋ ke nafaaroo ti. Aduŋ hadamadiŋ londoo le mu, soko niŋ a tara londoo maŋ naa kamali. N ko jakkoo, moo fula le si kumandi jakkoo niyo to. Jakkoo, niŋ moo sotota miŋ maŋ a bo, sariyaŋo ye kiitii fula le bula a la. Kiitii foloo mu miŋ ti, wo le mu moo ti miŋ maŋ soŋ jakkoo bo la, bari biriŋ i ye a ɲininkaa masala muŋ duŋ ye a tinna i maŋ soŋ jakkoo bo la, a ko jakkoo maŋ soto. Wo le mu a balanta jakkoo la fardayaa la. A ye a muta niŋ Ala ye naafuloo dii, a ye a dii ite le la. A te a dii la i la, a kana muru koteke, a ko a taaɲaa a be wo le fo la ite ye. Ite faŋ soto la kuwo kono la ko a te ke noo la wo ɲaama, i taa le mu i taa le ti. Wo maarii la kuwo kiitiyo de, sariya lonnaalu bee kambenta miŋ na, wo le mu wo maarii fintita diinoo kono le miŋ balanta jakkoo la fardayaa la. Wo le mu a ye kaafiriyaa siloo le taa. Kaatuŋ Asayid Ibnu Abdul Barr aniŋ Al Imamu Nawawi aniŋ Azurkaniyu, wolu ko, lonnaalu bee kafuta ɲoo ma le ko, miŋ ye i baŋ jakkoo dii la, aduŋ a ye i baŋ ɲiŋ ne kamma ko jakkoo ɲiŋ maŋ ke farda ti, moolu le ye a ko i be a laa la ɲoo kunna, ko wo moo bota diinoo kono le. Diinoo tunkuŋ miŋ balanta a la ko a maŋ soto. I sonta miŋ na sotoo la, aniŋ i balanta miŋ na sotoo la, i be a bee kafu la ɲoo ma le, i balanta a bee le la. Fulanjaŋo, niŋ moo miŋ ye nakari ke, aduŋ a ye nakaroo ke feŋ malondiŋ ne la, diinoo kono, hani a maŋ ke jakoo tunkuŋo le ti, feŋ miŋ ye a loŋ bee sonta ko ɲiŋ be diinoo le kono, a te bo noo la jee. Diinoo te taa noo la a kooma, a te taa noo la diinoo kooma, miŋ ye wo nakari, wo niŋ miŋ ye jakoo nakari, bee be konti kiliŋ ne. Baadiŋolu, fatoo fulanjaŋo, wo le mu moo ti miŋ ye jakoo nakari, bari a maŋ jakoo nakari ɲiŋ kaŋ ko a maŋ waajibiyaa le, ate maŋ daliila le soto jakoo la waajibiyaa la, a maŋ jakoo la waajibiyaa loŋ. Musilimoo le mu, miŋ too le mu musilimoo ti, bari a maŋ musilimeyaa farloolu niŋ a mustahabbaatoolu bo ɲoo to. A la lombaliyaa saabu la, walla a la ke musilimeyaa luntaŋo ti, aduŋ kutoo le mu, a maŋ ke musilimeyaa kiitiyo lonnaa ti. Wo la kuwo kiitiyo be ɲaadii? Sariyantiyolu ko i te wo muta la kaafiri ti. Wo niŋ miŋ ye a loŋ ko farloo le mu, a naata balaŋ ko farloo le mu. I maŋ kini. Ɲiŋ doo moolu ɲanta wo kawandi la le, ye a karandi lisilaamoo la, fo a ye a loŋ ko sahaadatu kumoo koolaa, saloo le be a nooma, saloo kooma jakoo le bi jee. Ɲiŋ majaahiboolu miŋ be m bulu duniyaa kono la, Ahlu Sunna wal Jamaa, niŋ ate le mu Maliki majhaboo ti, aniŋ Safayi niŋ Hanbali niŋ Hanafi, i bee sonta wo la le. I ye daliiloo miŋ soto wo to, wo doo le mu ɲiŋ ti: "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan." N te moo yankaŋ kati la fo ŋa kiilaalu kii wo moolu kaŋ minnu be i londindi la Ala la waajiboo la, a ye miŋ laa i kaŋ, aniŋ Ala la yaamaroolu, wo bee londiŋ koolaa miŋ balanta wo to, wo tuma niŋ yankaŋ katoo bi naa la, yankaŋ katoo be wo moo le maa la, kaatu saayiŋ wo ye a ke kuwo loŋ, a naata balaŋ a la. Baadiŋolu, saayiŋ buloo doo bi jaŋ, wo mu moo le ti, a ye jakoo la farlayaa loŋ, a maŋ wo nakari, bari bulujaa kamma la, wo ye a tinna a maŋ soŋ jakoo bo la. Wo maarii fanaa kiitiyo, wo niŋ moo la kuwo kiitiyo be kandiŋ ne, miŋ maŋ a loŋ, be kaafiriyandiroo le ma. Niŋ kaafiriyaa mu, a buloo le je a jaka boo la, a maŋ soŋ jakoo bo la, bari a maŋ a fo ko jakoo ɲiŋ maŋ ke farla ti. I buka wo fanaa ke kaafiroo ti, bari i ka a ke moo kuruŋo le ti, i ye a forcer fo a si jakoo bo. Niŋ a ye a tara forcer dulaa maŋ naa soto naa, i si a loo ɲiŋ kaŋ ko moo le mu wo ti miŋ ye a loŋ ko faasikoo le mu, a la diinoo maŋ tara temberiŋ. Wo daliiloo ɲiŋ naata sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam ko, sanitii wo sanitii, walla koditii wo koditii, niŋ i ye i baŋ jakoo dii la, niŋ laakira looluŋo siita, i la wo sanoo ɲoŋo, aniŋ i la wo kodoo ɲoŋo, i be wo le kandindi la, i ye muluŋ ko i la duniyaa sanoo le mu, walla i la duniyaa kodoo le mu. Niŋ i faŋo ye a je jurumiri, i hakiloo be bula la i la duniyaa kodoo ɲiŋ ne la. Bari i be a ke la i ye dimbaa le ti, i ka a muta, i ka i janeyaa a la, i ka i karoolu taa, i be i saaɲa la a la. Dulaa wo dulaa, dimbaa koleyaata ɲaa wo ɲaa, bari niŋ ate maata daamiŋ ne, wo be jani le ke la i la, wo le be siyaa la dimbaa ti, i be dimbaa miŋ kono. I ye i baloo bee saaɲa a la, biriŋ i karoolu, fo i koolu, fo dulaa wo dulaa, niŋ a ye a tara jee le dimiŋo be wara la i jaatoo bala dimiŋolu bee ti. I be wo bee saaɲa la a la wo la le. Niŋ a ko a be sumayaa la, i ye a murundi a la wo kandi koleŋo to, i be tara la teŋ ne. A ko, sallallahu alayhi wa sallam, tiloolu la, minnu mu laakira tiloolu ti, Aduŋ laakira tili kiliŋo kana miqdaruhu 50,000 sanatin, wo niŋ duniyaa sanji 50,000 le be kandi. Fo janniŋ i be kiitii la joŋolu teema. Wo le koolaa de, i maŋ a fo hani bii i mu jahannama diŋo le ti, mba i mu arijana diŋo le ti. I la jakabobaliyaa tooroo, i be bula la wo le kono fo janniŋ i be kiitii la moolu teema. Wo tumoo le i bi naa i la siloo yitandi la i la, imma ilal jannati. Niŋ a ye a tara i ye baara doolu le ke minnu mu baara kende ti minnu si i sii noo arijana. A ye a tara i ye i baloo saaɲaŋ saaɲaŋ jahannama dimba keɲemboolu la, minnu ye a loŋ i ye wolu le faliŋ i la sanoo la mba i la kodoo la. I ye naa a fo i ye, saayiŋ i si taa noo arijana le. Ɲiŋ yankankatoo miŋ laata ite kaŋ, tiloo la tili kiliŋo miŋ ye a loŋ wo niŋ duniyaa tiloolu sanji 50,000 le be kandiŋ. I ye a fo i ye, saayiŋ i si taa arijana. Niŋ wo te, niŋ a ye a tara baara doolu le be i bulu minnu mu baara jawolu ti, i ye i samba dimbaa kono. Ko, wo ye daliiloo miŋ yitandi ko, i maŋ ke kaafiri ti. Yankankatoo le boyita i kaŋ i la baaroo la jawuyaa saabu la. A doo le mu ɲiŋ ti ko, law kafara bi tarkihi lizzakati lam yakun lahu sabilun ilal janna. Niŋ a ye a tara a la jakabobaliyaa le ye kaafiriyaa sii a ma, dombi i te a fo la wo tuma niŋ kiitiyo siita i si naa a juubee fo a la siloo be tiliŋ na arijana maafaŋ na, mba a be tiliŋ na jahannama maafaŋ na. Niŋ i ye a je a be tiliŋ na arijana maafaŋ na, wo tuma wo ye ɲiŋ ne yitandi ko ka a fo ko moo le mu musilimeyaa too be a kunna le, a la baara doolu be muta la le. Bari jakabobaliyaa yankankatoo, niŋ Ala ye moo bula a kono, i be duniyaa sanji 50,000 ke la le laakira tili kiliŋo batoo kamma, janniŋ i bi taa la arijana mba i bi taa la jahannama. Alamaa Ala ye m bee kiisa, Alamaa m bee kunnoo diyaa la. Ala wo Maari, Alamaa n kiisa la, Alamaa n tanka la. Alamaa Allahu taala ye n hijaabu. Baadiŋ musilimoolu, jakoo fele, n ko niŋ ite maŋ ke fisiriwallee ti, i ɲoŋ joŋo miŋ i la feere maŋ siyaa ti, i la kata maŋ siyaa ti, i la sembe maŋ siyaa ti. Niŋ wo siita a be a la kontoŋo miira la, a be a la siimaŋo miira la, ite ye i la kodoo laa banki biriŋ seruŋ fo ka bula ɲinaŋ na, i la haaji maŋ sii jee, i diŋ na haaji maŋ sii jee. I baadiŋ na haaji maŋ sii jee, miliyoŋolu i ko i ye dantantaa jee, i ye balafa i baadiŋ ye a te miŋ bulu, i ye feŋ dii a la fo a fanaŋ si feŋ soto. I too si diyaa, i too ye kana. I niŋ a teemoo ye beteyaa, i ye Ala soto jee, i ye joŋolu soto jee, i ye toodiyaa soto jee. Niŋ i ye wo kumandi, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i si kuu ke miŋ si i faŋo la saamoo tiɲaa. Aduŋ fanaŋ i si kuu ke fanaŋ miŋ si i niŋ Ala kuyaa. I si kuu ke fanaŋ miŋ si jahannama duŋo saabu i ma. Aduŋ i ye baa kodoo miŋ kafu ɲoo ma fanaŋ, ite te ke la a domolaa ti, i be a tu la minnu ye, wolu maŋ a baara, wolu si a kayiroo soto, ite si a masiiboo soto. Alamaa Ala ye m bee kiisa a ma. M be bee kontoŋ na. Bii ɲiŋ ne sotota walaa ti i ye miŋ dii n na. Ntolu ye ɲiŋ ne soto jee n na walaa to ŋa miŋ bo. Bituŋ a be lonnaalu kuluma la. Miŋ benta jee, wo mu Ala le ti, miŋ maŋ beŋ jee, i kana i dee de. Moo kana a fo moo ye ko m maluta kaari la le, wo le ye a tinna a miŋ fo teŋ silaŋ te, bari awa m maŋ feŋ laa jee, feŋ laa jee. Diinoo nte moo taa ti, Ala le taa mu, moo kana a malu moo la. A ye a tara a ye futundoolu soto, i ye a tu wo futundoo to. Niŋ a ye a dii miŋ na futundiriŋo, niŋ ite ye wo loŋ, wo maarii la futundoo be kafu la ite la dee le saabu la. Wo tuma m be baadiŋo bee kontoŋ na, ala baraka, bee ye teesiti, ŋa wakili, ilal amami, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, m be silisila minnu to, ko gurupoo dalita ɲininkaaroolu doolu minnu soto la. I buka ɲininkaaroo ke lombaliyaa kamma, aduŋ i ka miŋ fanaŋ ɲininkaa, i buka a ɲininkaa ɲiŋ kamma ko a be jaabiroo miŋ ke la, wo ɲoŋ londi le be a bulu. Ɲininkaaroo miŋ futata m ma bii, wo le mu kee ti. Kee. Kee de, wo le mu feŋ ti, moo miŋ satarankankeeyaata a ye miŋ tu kooma. A ye feŋo miŋ tu kooma, wo feŋo kiitiyo be ɲaadii? M be a fo la وبالله التوفيق. M be mantabeŋo daani la Allahu Taala le bulu. Fo a si mantabeŋ, itelu ye jikoo miŋ laa m bulu, Ala si a kanta, i lafita a ye ke ɲaameŋ, a ye ke wo ɲaama. Niŋ ntolu la londimmaa sii, m be n na katandiŋo le ke la alifaalu niŋ lonnaalu minnu be lamoyiroo la. Meŋ naa tilinta jee, alhamdu, miŋ maŋ tiliŋ, i si wo tilindi. M be ɲiŋ fo la baadiŋo ye miŋ ye ɲininkaaroo ke, ko Allahu Taala de subhanahu wa taala, kee la kuwo, a ye wo ke a fansoŋ kuwo le ti. Wo le ye a tinna, a maŋ laa annabiyoma la a ye miŋ kii naŋ ka a bula kee talaa ɲaa laa la joŋolu teema. Malaayika maŋ sutiyaa a la ko wo ye ko ite ye a juubee, niŋ n na joŋo ye a koo dii, a ye feŋ miŋ tu a ɲanta talaa la ɲaamiŋ. A tuufeŋolu dimbaayaalu to miŋ be kooma a ɲanta ke la ɲaamiŋ, a maŋ laa jee malaayika la, a maŋ laa jee annabiyoma la miŋ mu kiilaa annabiyoma ti. Saayiŋ joŋ ye a talaa? قد تولى ذلك بنفسه سبحانه وتعالى. Ala faŋo le bii siita kee talaa la. A maŋ a dii joŋ na. Niŋ joŋ ko a be loo la joŋ na kuu la, a be joŋyaa kuwo le taama la. Bari niŋ Ala ko a be loo la joŋolu la kuwo la, a be Ala mankutoo le taama la, aduŋ Ala la mankutoo wo le mu tiliŋo ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ waajibiyaata baluulaa muumee bee ma. Soko moo miŋ ye i tu kooma, i ye moolu la kuu karafa i ma, minnu ye a loŋ wolu le hakoo be feŋ to miŋ tuta kooma. Niŋ i maariyo si lajime kiitiyo kantoo la Ala ye miŋ naati. I kana i faŋ niiboo, i kana moo niiboo miŋ maŋ niiboo, i kana moo niiboo feŋ na hakoo maŋ miŋ sii. ولا يتعدى حدود الله. Mansa Tallaa daalita ko, niŋ ŋa n na kiitiyo laa ŋa m bandi, joŋ miŋ ye n na kiitiyo naasi, walla miŋ ye n na kiitiyo tambi i ye feŋ laa a kaŋ, m maŋ a fo ɲaamiŋ, i pare, i niŋ m be beŋ na kuu to le miŋ te diyaa la ite la. Alqur'aanoo ko, ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Baadiŋolu, n si ɲiŋ yitandi n faŋ na ko miŋ hakoo be kee to ka a bali kee la, junubi baa le mu. Junubi baalu kono, junuboo miŋ si hadamadiŋo kunnoo kuyaa, a si i la baara kendoolu bee tiinondi noo wo junuboo dinkoo kono, fo a ye yeemaŋ a kono. Aduŋ niŋ junuboo ye baara kendoo muru fo a ye a beŋ, baara kendoo ɲiŋ buka nafaa soto, aduŋ a buka a faŋ fintandi noo. Woto saayiŋ miŋ hawulamaayaata junubu keelaalu ma, i be wo le ke la i la. Wo tuma, koomatuulaalu si hakkiloo tu Ala kuyaa ɲooyaa to. Aduŋ moo ɲanta hakkiloo tu la naafuloo to le, saayaa ye miŋ sii i ma. Wo kamma, من احتال على إسقاط الفرائض والمقادير وتغيير الأنسباء والسهام, moo miŋ ye a kata fo niŋ i be miŋ na kee to, i ye a niyoo taa, i ye a yelemandi, walla i ye a kata, i ye a niyoo taa, i ye a talaa, walla i jenketa i la talaari ɲaa to, walla i ye i karafa feŋ na, i ye feŋ kuntu wo kee to duŋ, i ɲanta a dii la miŋ na, i maŋ a dii wo la, i maŋ ɲaŋ a dii la miŋ na, i ye a dii wo la, walla i ye i faŋ niiboo feŋ na jee miŋ maŋ ke ite taa ti, walla i ye i faŋ Tinendi jee feŋ na, feŋ to i ye miŋ maabo baŋ, a loobuŋ to baŋ, a kunku to baŋ, a kodi maaboriŋ to baŋ. Ite le ye a loŋ i ye a ke ɲaamiŋ, wa ma tala fi qismatiha, walla i ye a kata a talaari ɲaa to. I ye doolu, i jenketa jee laaɲaalu la, aniŋ taaɲaalu la, aniŋ talaari ɲaalu la. Wo maarii ɲanta ɲiŋ loŋ na de. Walla i ye kuu loŋ a to, i ye wo suŋo maabo ɲiŋ kamma, niŋ kuutiyolu ye a loŋ. I be feŋ soto la jee le, dombi ite lafita miŋ ye a soto, wo te a soto la. Walla niŋ wo te, i faŋo lafita miŋ soto la jee, i te naa wo soto la. Miŋ ye wo ke de, faqad ta'adda hukma Allah. Ala la kiitiyo de, a tambita wo la le. Ala la faroo, a ye wo nakari le. Ala la talaaroo, a ye a bo wo ɲaama le. Wo to wo maarii ɲanta ɲiŋ loŋ na ko a pareeta Ala jusuboo doo le la, duŋ miŋ ye Ala kamfandi. I maariyo maŋ pare i la duniyaa dahaa la, anduŋ i maŋ pare i la laakira dahaa la. Ala ko wo moolu si pare, i niŋ ate le be kele la duniyaa jaŋ. Aduŋ i be ate le tara la laakira, ate miŋ ye talaaroo ke, jenketa a la talaaroo ye kaŋo miŋ kaŋ, itolu ye a talaa kiitiyo miŋ na, daliiloo miŋ be i bulu, a be i ɲininkaa la wo daliiloo la de. Wo tuma baadiŋolu, naafuloo miŋ feeree maŋ a siima, kataa maŋ a siima, saayaa le ye a siima. I ɲanta a loŋ na ko miŋ ye a kafu ɲoo ma, hani a ye a kafu ɲoo ma ite le ye. Bari wolu wolu a maŋ lafi ɲiŋ na ite ye wo soto. Kuwo miŋ ye a tinna ite ye a soto bii, hani a be i bulu saama wo be a bo la i bulu le, niŋ wo nte a be doo le bo la i bulu. Moo miŋ ye aliyatiimoolu la naafuloo domo, Alkuraanoo ko i buka naafuloo domo, i ka i faŋo konoo fandi jahannama dimbaa la. Wo ye a tinna Arabu diyaamulaa ko, a ko m be moolu jawumaa doo fo la ali ye. I ko jumaa le mu moolu kono jawumaa ti? A ko sharrun nasi man iza tama'a saraqa, wa iza shabi'a fasaqa. A ko moolu jawumaa, wo le mu moo ti, niŋ a taamaata a ye feŋ je a taa nte miŋ ti, a si wakili a ye a taa, a ye a ki jee, walla a ye moo niiboo jee miŋ niyo ti jee, a ye moo nakari jee miŋ ye a loŋ wo le hakkoo. A ko moolu jawumaa doo le mu ɲiŋ ti. Niŋ ate faata, a buka i miira mansoo la miŋ ye a fandi. A la faa ka a hamendi miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ka suufoolu duŋ kuu la miŋ kuyaata Ala ye. Aduŋ niŋ a soolata, a buka daŋ a faŋo haajoo la. A si a kata, a ye feŋ taa wande haajoo to, a ye a kafu a haajoo ma, daa haajoo si jaara noo le, hani a maŋ wo taa. Jamaa, kumoo ɲiŋ mu bee kumoo le ti. Ɲininkaarilaa naata ɲiŋ ɲininkaa. A ko moo doolu si soto moolu kono. A ko a ye moo je miŋ ye a loŋ ko a faatuta, a ye diŋolu tu i be dooyaariŋ wolu kono. Wo diŋolu naa, wolu baarinkee bi jee, fo wo baarinkee duŋ si biisi noo wo dindiŋolu la faa la tuufeŋo la le baŋ, ka a taamandi a diyaata a ye ɲaamiŋ. A ye a tara wo dindiŋolu, wolu faadiŋolu doolu be keeriŋ, wolu be dindiŋyaariŋ. N ko de, musoo baarinkee niŋ i maŋ tara faatu la a la tuufeŋo to. A baariŋ musoo le niyo bi jee, bari ate nii ti jee. Kee moolu de niŋ i kambenta, i ye moo soto, i ye lannanteeyaa soto miŋ to, dindiŋolu la dooyaa kaŋ, miŋ ye Ala ɲaasilaŋo soto, a ye a londoo soto, aduŋ a ye a wasoo soto. Ka kee feŋ karafa a ma, i ko koridaa to miŋ be luwaasiriŋ, walla tooli to, walla feŋ to miŋ ye a loŋ a ka feŋ ne bondi, a si a kafu i ye ɲoo ma. Niŋ a ye a tara i la nafaa ɲanta ke la jee, a ye a yitandi ko ɲiŋ de be wo le bondi la jee, wo le mu ali nafaa ti, moo wo moo ɲiŋ nangamu, ali si wo le soto noo ɲiŋ toomaa, ŋa a landi ali ye. Niŋ wo laata kambeŋo kaŋ, kasi ti jee. Niŋ a laata kambeŋo kaŋ, kasi ti jee. Bari moo te i faŋ kili la ko, ntolu le mu faandiŋolu ti bii, ɲiŋ dindiŋolu la kuwo be tara la ntelu le bulu, ntolu le be i la kuwolu taama la, a ye a tara sariyaŋo la siloo to, ali maariolu te i wasa noo la. A ye a tara a maarii, a Ala ɲaasilaŋ te a la, a londi te a la, joŋolu hakkoo ɲanta dii la ɲaamiŋ ko Ala ye a daali ɲaamiŋ. Aduŋ ntolu kilijiyo la jaŋ, keetaa be looriŋ hadamayaa le kaŋ, bari a maŋ tara looriŋ Ala la siloo kaŋ dulaa jamaa. I si moo niiboo jee miŋ nii ti jee. Niŋ i ye i niiboo i nii ti jee de, jahannama dimbaa faanoo doo ye wo le kuntuyaa dii i la. Niŋ a ye a tara keetaa diŋolu la duɲoo maŋ tara jee. I taata a la kodoo, i ye a bee kafu ɲoo ma, i ye a domo. Walla i doxoo la feŋolu, i ko bii nte le bi jaŋ, i doxoo faatuta, a ye miŋ tu jee, dindiŋolu be duuma. I ɲaamootoo ye a kata, i ye wolu naata, i ye wo dindiŋolu naata, ɲiŋ kamma fo i buloo si laa dindiŋolu la tuufeŋo kaŋ, i ye a bee ɲaamootoo tiɲaa, i ɲanta ɲiŋ loŋ na ko saayaa miŋ ye i baadiŋo soto, wo saayaa le be i fanaa batoo la. Niŋ i ye moolu koomoo tiɲaa, Ala si i koomoo tiɲaa de, a si i ɲaaloo tiɲaa, a si i ɲaatoo fanaa tiɲaa. Wo tuma minnu tuta kooma, i si i hakkiloo tu. Muŋ ye i tundi kooma de, wo le be i samba la, wo le mu saayaa ti. Niŋ saayaa keta, ŋa Ala ɲininkaa, a lafita kee ye talaa ɲaamiŋ, ŋa a talaa wo ɲaama, kaatuŋ a la kiilaa sutiyaata a la ɲaa wo ɲaa. A maŋ a tu jee ka a fo a ye a juubee, a be nte fee ɲaamiŋ, i ye a ke wo ɲaama. Jibiriilu miŋ be kiilaariyaa la a niŋ kiilaalu teema, a maŋ a fo a ye a diyaata i ye ɲaamiŋ, a talaa wo ɲaama. Woto n kana keetaa laa alifaayaa siŋo kaŋ, a ye a tara londi ti jee. N kana a laa sembe kaŋ ko jaŋ kaari niŋ a ye miŋ fo wo le ka ke. Aduŋ i be miŋ fo kaŋ, a ye a tara Ala maŋ wo fo. Baadiŋolu, ali si katu ntelu maŋ ɲaŋ ɲiŋ kumoolu cikandi la. Bari ɲininkaaroo le mu, ɲininkaaroo duŋ jaaboo maŋ sooneyaa. Ntelu hakkilindiŋo benta ɲiŋ ne fee, niŋ futundi sotota jee, ali si yamfa n ma wo la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali dimmaa le Mustapha Silla.